Alutornavipput. Ja. Naggataarnersiortut naammassimmata maanna maani aallakaatitsinerput ingerlateqqissavarput. Pisortatigoortumik naggataarnersiorneq tassa ila imaattoq suaarutigineqaraluartoq maani ilanngutassianik takusaqaqqaalaarallassaagut. Tassa nunatsinneersut niviarsiaqqat 16-iniit 18-inut ukiullit Northwest Territoriumut futsalimi bronzennanniunnermi unammivaat. Nunatsinneersullu unammillualaavipput. Ivi Mathiussen. Isertillugu. Yes. Ivi Mathiussen. Isoralugu kalaallit siuarput 1-0. Aamma dommerit oqaloqatigiittarnerminni isumaqatigiissutiginikuuaat, arsaaffiup sinaani imaattoq. Sermittaannerit siggarnerfiginerulaarpoq. Ei, ei. Tassalu måleqqippoq. Nummer 2. Nivi Mathiassen. Målmand utersaartiinnartoorlugu. Canadamiut dommerit siggajanerujussuusarput. Nummer 11, måleriartoq, periarfissanilu målerpoq. Nummer 11. Soorlu. Første halvleg aallartinnermik aallartittugut. Uanga isumanna aamma. Ui, tassa. Uuluna. Stiansen! Tassa eqqaariikkatta. Qaangeraallartuppoq, appakaateriallartilluni tassa massakkut takutippaa. Første halvleg annereerluni. Ai. Første halvleg-issaminngaanniit. Nummer 9. Nummer 9. 9. Ah, så 19. Nummer 19. Cassidy Taylor. Måleriartoq. Sinaaninngaanniit. Tassalumi. Tassa. Kalaallit siuartilluni Uliina Christiansen. Pikkorinnerunertik. Tassalu. Uliina Christiansen. Naggataatungaani tassalu kalaallit svensker. Bronzennattukkulluaqquagut. Tassa isumaqarpunga Bent taktikkia iluatsittoq, iluatsilluartoq, taamaalillutik bronze pissarsiarivaat. Nuann. Kalaallit bronzennanneqaat. Nuanneq taamaappoq. Ja. Sapaatip akunnera pisoqarfiungaatsiartoq unnuk manna naggataarnersiorfigineqarluni nalliuttorsiutigineqarpoq. Suleqaterpullu Pipaluk Høegh Arctic Winter Gamesip ningiui nikorfaqatigai. Hej Pipaluk. Aap, tassa maani nikorfaqatigaakka Malene Abelsen aamma Arnakkuluk Kleist. Siullermik Malene aperilaassavara. Malene, der har lige været closing ceremony. Hvordan føles det? Det føles meget uvirkeligt, forstået på den måde, at vi har arbejdet for det her i 2-3 år, og man har glædet sig og glædet sig, og så lige pludselig så er ugen over, og det er gået rigtig godt, og børn og unge med glade ansigter og nye venner, og det er meget overvældende. Tassa Pipaluk Inussivimmiittoq attaveqarfiginerani teknikkikkut ajutuulaaratta. Tassa Pipaluup oqaluunniartussaavai Malene Abelsen, tassa Arctic Winter Gamesip pisortaa aammalu Arnakkuluk. Tassa unnummut naggataarnersiorneq assut taakkuulluni aamma tassami. Misigisat imaannaanavianngillat aamma soorlu oqaatigaa aatsaaginnaq soorluluunniit asuli. Ja, aamma isiginnaartigu immaqa aamma ilissi isiginnaartuusussi soorunalimi aamma alutorsarsimassaasi. Aamma. Assut. Aamma una Kalaallit Nunaanninngaanniit ukua 2018-imi ingerlatsisussanut tunniunneqarnera. Taanna aamma soorunami qiiamernanngitsuulaanngilaq. Suu. Piareersarfiusorujussuusimasoq massakkut naammassilluinnartoq. Aappaaguagu tassa Canadamit ingerlanneqartussaasoq paasivarput. Ja. Massakkullu ingerlaqqissaagut allamut. Nukappiaqqat futsalimi ajugaativinnermi Alaskamut unammipput. Aallartillualaaraluarlutik arsaq ataaseq ataaseq anisitaammat ingerlanerlulaarput. Aappassaa mianersoqqussummik nittaavigineqarami Brian Bernhardsen unamminerup sinnera peqataasussaajuaannartinneqarpoq. Tassa arfinilissaani frisparkertitsiguni kalaallit strafferfigilissapput. Taavalu frisparkiliornerit tamaasa strafferfigitittuaannalissallutik. Tassalu Alaskarmiut isertitsipput. Niklas Kleist. Yes, Niklas Kleist. Torrallaavillugu isertitsivoq. Salloqittaangaatsiariarluni. Yes. Tassa ukua aamma holdeqatigiit nuannequtigilluinnarpaat måleraangamik pissusilattumik pissusilersornatik imminnut nuannaarlutik iliuuseqartarnerat. Tassa taanna mianersuutassaq malunnarpoq isertitsiffigineqaraangami kalaallit arsartui appaallalaartartut. Suu. Mumereernermi muminnik sioqqullugu isertitsinani assoruuk qiimmaallaatigigamikku. Ai. Ai, ja! Nicky Johansen. Ja! Unammisut naligiitsilerlugit. Atiileqarnertik atorluarniarsariniarlugu. Tassa kingullerpaasa naalleramiuk. Ai! Suu, qanittuararsuarmik paarineqarami. Femioraanniarnerminni akornusersortillutik tassalu Alaskarmiut maannakkut. Assersuutigisariaqarparput Alaska. Angutit inuusuttuaqqat nukarliit finalerneranni pissartanngoraluttualersoq. Uani kalaallini arsartuni massakkut tempo amigaatiginalaarpoq. Tassalu finale naammassivoq 2016-imi Arctic Winter Gameseqarnerani angutini inuusuttuaqqani nukarlerni Alaskaminngaanneersut pissartanngorput. Uggornaq kalaallit ajorsalaalaartut. Kisianni ajunngilaq, immaqa kuultiussagut naammalersimapput. Ja, ila, suu. Ja. Massakkullu Pipaluk. Suleqaterput Pipaluk Høegh uterfigeqqinniassavarput. Pipaluk, sulinikorfaqatigaagit? Taamaappoq, nikorfaqatigaakka Arctic Winter Gamesip ningiui marluk tassaasut Malene Abelsen aamma Arnakkuluk Kleist. Malene, hvordan er det, at closing ceremony nu er færdig? Det er sådan en lidt mærkelig følelse, fordi vi har arbejdet på det her i 2-3 år, og så eksploderer det i en uge, og man er lettet, og man er træt, og også på en måde sådan virkelig, virkelig glad for, at det kom hele samfundet ejede det her projekt, og vi har set så mange glade børn og unge, nye venskaber. Vi har set folk, der har løftet opgaver, som har været helt utrolige. Så man er mættet og glad på hele samfundets vegne. Vi har vist vores aller, allerbedste. Er det sådan, som du havde forventet, Arctic Winter Games skulle foregå? Jeg kan sige, at som værter, så synes jeg ikke, vi håber på mere. Vi har givet det bedste af det, vi har i vores land, og jeg synes, vi kan være rigtig stolte, og jeg synes, vi skal være glade for det, vi har kunne give, og det er noget, vi har gjort sammen, og det er næsten det vigtigste. Ingen kunne gøre det her alene. Det har været et projekt med omkring 3.500 mennesker involveret, og det er gået rigtig godt. Så jeg synes, vi skal rose alle, der har været med. Har der været nogle særlige udfordringer og overraskelser? Vi havde selvfølgelig en lidt tough start med dårligt vejr, som i hvert fald gav sådan lidt, åh, hvad er der at vente? Men så da vi fik Flight Bridge på plads, og alle atleterne kom, så var det som om, da legene begyndte, så var folk endnu mere lykkelige for at være her. Og vi har fået så mange gode tilbagemeldinger på samfundet, altså den måde, vi tager imod folk, og den måde, folk er blevet behandlet. Og det er jo bare rigtig dejligt. Men der har været closing ceremony lige nu, men det er ikke slut endnu. Nej, det er slet ikke slut. De næste 24 timer er rigtig vigtige, fordi vi skal have transporteret omkring 1.300, 1.500 mennesker ud af byen. Så de næste 24 timer, det er logistik, og det er oprydning, og det er at komme tilbage til det normale og sige ordentligt farvel til vores venner, som nu rejser hjem. Så vi er ikke helt færdige, og så kommer al evaluering og alt det, som der skal til, når man lukker et projekt. Men det har været en fantastisk rejse. Tak skal du have, Malene. Og nu skal vi til Arnakkuluk Kleist. Arnakkuluk, illit aamma ulapittut ilagisimavaatit. Qanoq ippa massakkut tassa naggataarnersioreerluni? Eqqumiik, assut eqqumiippoq. Aamma nuannerlunilu, nuannaarnarluni tassa imaattoq naammassilluaripput, ingerlalluartoq, peqataalluartut innuttaasut, suleqataasut, maanngartut isiginnaariartut peqataasut aamma nuannisartut. Ullaaq ataatsimiilluta naggammik taakkua aallartittut peqataasut sinnerlugit akisussaassut ataatsimeeqatigigatsigit tamaavimmik nuannertunik oqaasissaqarput, attorteqqallutillu aallarnissartillu aamma taanna aliasuutigalugu oqarlutik, kalaallinngooq nuannernermut tikilluaqqusinermut misigisaq nuanningaarmat aaqqissuussamik, taamatut assut attortinnartumik naggammik ataatsimeeqatigivagut tamarmik. Taamaattumik ullumi ulloq eqqumiissimavoq nuannerlunilu imaannarluni tassa torrallapparput. Taama misiginarpoq. Massakkut eqqissisimaarsinnaalerpit? Naamik suli aallartussaapput ukua tikeraartorpassuagut unnuaru sisamani aallalissapput timmisartut siulliit aallarluni. Taavalu aamma soorunami toqorsaasussaavugut atuarfiit tamarmik piareerlugit, atuartugut pingasunngorpat atuariartorniassagamik atuarfiit kusanartut piareersimasut. Sumiiffiit tamarmik atorsimasagut, sumiiffigisimasagut piareertussaavagut. Taamaattumik weekendimi aamma ulapputtariaqarpugut. Soorlu qujanartumik aamma ikiutaasoqarusuppoq taamatut aamma pisariaqartikkatsigu. Massakkut taava sujartulerpit? Maannakkut qummoroortartut alakkarniarpagut, qummoroortartulerisartut taakkua immikkut uagut takusassatsinnik sananikuugamik assut pissangagivara qanoq inerneqarsimasoq taanna. Norgeminngaanniit tikillutik suliariartoramikku taanna. Qujanaq apersulaarsinnaagakkit. Taava maanga uteqqissaagut Inussivimmut, studiami uteqqilaariarta. Uaguttaaq Pipaluk qutsavigaarput. Massakkut ilanngutassamut ingerlaqqissaagut. Tassa ujakkaarluni 750 meterimi oqalaniunnermi Sisimiuneersoq Bjarne Herbert Hansen kuultinnappoq. Ajugaanuativinnermilu unamminermini takutitsilluarpoq. Jeps, torrassuaq. Ja. Massakkut suleqaterput Nuunu Isbosethsen aamma Inussivimmiippoq. Atagu Inussivimmut attaveqarfiginiarsarilaartigu Nuunu. Nuunu, Inussivimmi susoqartoruna? Aap, Tassa oqaatigisinnaavara inuppassuit maaniipput, inuusuttuaqqat, inuusuttut, tassa kavaajallit qalipaatigissorujussuarnik maaneeqapput. Naggueqatitsinninngaanneersut marluk nikorfaqatigivakka. Naggataarnersiorneq nuannerpa? Ii, ajunngilaq. Kalaallisut paasisarpit? Do you understand Greenlandic? Little, little. Kammalaatitaajortorpit? Do you have new friends? Ii. When are you going to leave to your place? Well, I'm leaving back in a couple minutes here. I'm gonna head to the airport. So you're going back to Nunavut. And when are you going to be in Nunavut? I'll be there in, like, 2 hours for the plane ride, but I have to fly back to my hometown from where I'm going from here. Nunatsinnut uteqqikkusuppit? Ii, qauppaa uterlaartunga. Do you like Nuuk? Yeah, it's a really nice place to be at for Arctic Winter Games. Do you have new friends now? Yeah, I got a lot of friends now, and it was nice. How about you? Are you going back to Nuuk? Well, I'll try to get back here, but I'm not for sure about it. Yeah. Yeah. Have a nice trip. Yeah, great. Aap, tassa maanngaanniit oqaatigisinnaavara. Suli maanna inuppassuaqarpoq. Kisianni inuppassuit ammukakaareerput. Qummoroortartortoqarnissaanut isiginnaariarlutit. Maanngaanniit Inussivimminngaanniit KNR-imut uteqqissuugut. Uaguttaaq suleqaterput Nuunu Isbosethsen qutsavigaarput. Massakkullu ippassaq galashowqarnerani Jamalermiut takutitsinerat alutornartoq takusaqarfigeqqilaassavarput. Niangatiki. Irina tasio. Hadanna tasio. Mepa tasumnio. Tamja hamesan. Nyansiva manye ko merterian serare manye ko bularenge manye ko bularenge. Ja. Nuannerluinnarpoq. Assut. Tassa qummoroortartorneq aamma tassa aallartissimalereerpoq. Suu. Tassa taava imaattoq uani attaveqarfiginiarparput. Pipaluk. Pipaluk. Susoqarpa? Tassa maani nikorfaqatigaara Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni pisortap tullersortaa Laurits Heilmann. Lauritsi. 2014-imi Fairbanks Alaskami Arctic Winter Gamesertoqarmat kalaallit 60-inik ujaminnapput. Ukioq manna qanoq ingerlalluartigippat? Ukioq manna ingerlalluaqaat, tassa anguniagassatut siuniunikuuarput 70-inik medaljiannassalluta. Ullumikkut unamminerit naammassinerit kingorna tassa inissipput, medalje tamarmik pissarsivugut 81-iusut. Timersuut sorlerni kalaallit angusarissaarnerpaappat? Naatsumik. Naatsumik oqaatigissagukku amerlasuut tassa angusarissaartorujussuupput, timersuut tamarmik peqataaffigisagut tamangajavimmik medaljiannaffigivagut kuulterpassuullutik sølverpassuullutillu. Tassa massakkut qummoroortarlutik aallartikkamik maanngaanniit Inussivimmiit qujavugut. Uaguttaaq Pipaluk Inussivimminngaanneersoq aamma qutsavigaarput. Ja. Tassa Arctic Winter Games naggaserluinnarlugu massakkut qummoroortartorneq takusaqarfigissavarput. Arctic Winter Games 2016 pisimasarpassuit nuannersut puigunaatsunik pissarsiutigisarput maanna tassa baajornialissavarput. Isiginnaartugullu qutsavigaagut. That was about an 8-minute show. A time and length show. That was probably 20 grand. 20, 24.